Emang ni tapi mah gakuang tu lai gadang ni, tapi Iyo, iyo lah, belok dah baso itu tu. Iyo, nak tu nak je roti dah. Tentu lah roti habis. Dah roti tu lah lalu kena bahas dia tu je nak, oh, ni aja kan. Oh, iko tu. Apo udah sorak? Pura-pura itu tu muncul. Apo malah manuduah deh? Ado manuduah tu kunci, mamucuk kuncuang ko. Biar tak munjengkol deh. Api begini ya. Marang je ko, manuduah karajo ko. Mana boleh manuduah tu lah. Kan nyata aja. Baiklah, Pak, asasi ko, asasi itu ko. Ko, apo yang baraso? Ado lo nan katuduah baraso. Api roti ko, kama roti ko? Jan mambalian. Ana di video ne. Kalau buta kau jalan makan kau. Indak. Awak tukang video. Karena siwok kadang-kadang lo dapek iyo tu tampak rumah banyak. Kadang-kadang nak pakai nang iyo tu apa? Karena tigo di tong sampah, tong mertua. Tapi iko lah. Nah, dah makan dah. Nah, salah ko. Nah, eh, kalau ado nan makan, ado nan pakehnyo. Cubo sip banduo lo. Yang mana? Ah, sip. Sip, sip, sip. Capek. Sanang kalah menang. Capek. Capek. Jangan sudah sip. Lah, inyo takuik inyo maraso. Mana tu maraso orang? Wah, ya, sip, ya. Nah, barani. Ndak bisa. Ora, inyo takuik dah tu. Dia tu takut. Ah. Inyo apabilo nan takuik berarti inyo nan maraso. Eh, nak pulang jabu kan limbah siko. Pulang jabu mah tu siko, ka Jakarta, ka Padang tu dulu. Oke lah kalau begitu, gue pulang dulu.